Ҫӗршывӑн ҫар хӑватлӑхӗ, мӑнаҫлӑхӗ пӗр вырӑнта. Мускав облаҫӗнче иккӗмӗш кун Пӗтӗм тӗнчери ҫарпа техника форумӗ пырать. Унта Чӑваш Ен делегацийӗ те хутшӑнать. Республика пӗрремӗш хут форум валли пӗрлештернӗ курав хатӗрлерӗ. Унта чӑваш предприятийӗсем хӑйсем кӑларакан таварпа паллаштараҫҫӗ. 7 предприяти пӗрлӗхлӗ стендра кӑтартма пултарни маншӑн питӗ пысӑк ҫитӗнӳ. Мӗншӗн тесен ҫак пӗрлӗхлӗ стендра пирӗн пӗчӗк предприятисем пухӑннӑ. Хӑйсене тӗллӗн вӗсен ҫак выставкӑра паллах хутшӑнма йывӑртарах. Унсӑр пуҫне пӗрле пухӑнса пӗр стендра вӗсем пӗрле ҫакӑнта хутшӑннӑ май вӗсем пайлах пӗр-пӗрне пуянлатса Чӑваш Ене питӗ анлӑн кӑтартса пама пултараҫ. Унсӑр пуҫне ҫаксен ҫине эпир ӗнтӗ Раҫҫей Федерацийӗнчи пысӑк корпораци представителӗсене те чӗнсе вӗсене тӳрех Чӑваш Республикинче ӗҫлекен тӗрлӗ енлӗ предприятисен майӗсене кӑтартса пама пултаратпӑр тата ҫӗнӗ шухӑшсем ҫине тухма пултаратпӑр ӗнтӗ ҫакӑнта сӳтсе явнӑ май. Курав пысӑк пӗрлешӳсемпе ӗҫлӗ хутшӑнусем йӗркелеме май парать. Форумра Роскосмос тата Ростех пӗрлешӳсене кайса вӗсен ӗҫӗ-хӗлӗпе паллашма Чӑваш Енри промышленноҫ предприятийӗсен делегацине йӗркелеме палӑртрӗҫ. Олег Николаев пуҫарӑва ырларӗ. Ҫакӑ ют ҫӗршыври таварсене хамӑрӑннисемпе ылмаштарас ӗҫе тухӑҫлӑ туса пыма май памалла. Пӗрлештернӗ экспозицисӗр пуҫне республикӑри 7 предприяти форумра хӑйсем туса кӑларакан япаласемпе уйрӑммӑн паллаштарчӗҫ. Курава хутшӑнакан 14 предприятинчен кашниех патшалӑх хӳтӗлев саккасне пурнӑҫлама хутшӑнать. Вӗсем ҫар техникин пайӗсене кӑлараҫҫӗ. Чи пӗлтерӗшли кунта – тӗнчере ҫук технологисене ӗҫе кӗртесси. Республикӑри пӗрлешӳсем ку ӗҫе шанчӑклӑ пурнӑҫлаҫҫӗ. Форум ҫурла уйӑхӗн 21-мӗшӗччен пырать. Унта 72 ҫӗршыв хутшӑнать.